Baengh orn nyei mienh muoz-doic aengx duqv buangh lo zorqv yietv caux zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Juangv hlo mienh muoz-doic ih ndorm aqv. Yie daaih fioux mv duqv ndiangx mienh muoz-doic, nyei hnoi fioux gorngv mv ziangx naaiv. Ih gaav la'fapv tong buangv lorqc. Muoz-doic caux yiem fioux ga'ndiev ndiangx-normh yaac camv naaiv. Jiex puotv daaih ndiangx-normh, ih hnoi nzueic fioux gorngv wuov mv ziangx la'fapv tong buangv mingh caux jienv mingh oc. Jiex puotv daaih aengx japv deix gu'nguaaic hlaax. Janx nyei juv yaac njungx mienh muoz-doic aac. Ga'ndiev wuov juv hungh horngc horc horc ndau wuov. Se zorqv daaih puotv naaiv ga'ndiev. Japv daaih guaix deix ndiangx-nquaah hlaax. Japv nzengc aqv. Mv nzunc jamv bun mienh muoz-doic. Deix naaiv mv diuh la'guangc haic naaiv. Naaiv ba'laqc hlang jiex. Maiv deix. Ih hnoi naaiv maaih taux guaax naaiv. Naaiv hnyangx-hnyangx zuqc japv. Mv japv benx. Diuh naaiv benx zeiv. Deix naaiv. Ih hnoi mv japv aqv. Ninh gauh hnyangx janx japv naaiv niaa. Norm ziangh aac, meih mangc gaax naaiv, meih janx japv liuz lo hanh, lo hanh buatc niaa, hnamv buatc naaiv. Ih hnoi ninh ndaauv siepv sutv loh. Nzeix maah. Diuh naaiv, zuqc ga'naaiv. Mangc mv zuqc oc, yie jauv ih hnoi mangc oc, taux guaax, guaax oc, deix naaiv oc. Aengx buangv tongv oc. Deix naaiv, bungx aiv, yie zuqc gorngv japv ga'naaiv jiex wuov deix naaiv. Ga'ndiev deix naaiv mv longc haic naaiv. Zien deix naaiv, ninh forqv haic. Japv muoz-doic. Ih hnoi mangc hiuv lorqc. Deix hiuv aqv. Naaiv mbuo jangx oc, mangc oc, mienh muoz-doic, mv deix ndiangx yie gaatv nzengc naaiv, dih hnoi mbuo mangc gaax normh ndongc haaix hiaangx oc. Hnangv yie naaiv ndau deix ga'ndiev ninh duqv gaatv guangc nzengc mv longx loh. Ndiangx nyei jauv naaiv zuqc saa ninh maaih biouv gitv. Maaih wuov nziaamv, nziaamv tong maiv maaih biouv gitv. Gorngv hnangv nor, norm se daaih puotv ga'ndiev. Jiex zorqv ndau deix daaih, ninh nquaah nyang daaih, dapv jienv gu'nyuoz tongv. Deix naaiv juv yaac njungx. Yie naaiv deix yie zuqc oix gaatv guangc nyei, naaiv deix naaiv zungv longc nyei. Gapv nzengc, liouh gengh liouh naaiv, ih ziex diuh hlo nyei, ih hnoi biouv naaiv lomh mbu'jueiv gengh hlo. Yiem nquaah camv daaih ninh nyanc buonc camv, nyanc wuom camv, ninh baeng aqv. Ninh baeng ninh mv haih hlo aqv. Gengh diuh japv daaih deix ndiangx-nquaah nyangv. Nzaaux daaih deix ndiangx-nquaah nyangv daaih. Japv nangv deix mv njiec muoz-doic naaiv. Ga'ndiev faix deix mangc guv japv nzengc oc. Ih hnoi ninh biouv gauh hlo. Yie maaih zungh oix biouv. Buangv tongv ngaengc muoz-doic naaiv. Naaiv se maiv ndiangx camv, ndiangx camv naaiv mv baac maaih gong longx lorqc, ndiangx norm nyei jauv naaic, biouv daaih naaiv fioux duqv muonh jiex lorqc. Zungh norm oix ndiangx muoz-doic nyei hnoi mbuo gaeqv wuov, ndiev aiv deix naaic faix deix hluei guangc nzengc. Haaix diuh buatc mv henv japv nqoi. Naaiv, zungh naaiv, corc maaih yietc norm biouv ndau wuov. Muoz-doic naaiv corc maaih biouv naaiv. Dongh faix deix naaiv ninh nyanc nzaeng ninh wuom hnangv. Naaiv tengx nyei. Ga'ndiev maaih norm biouv. Yie maaih japv wuov maaih biouv nyei wuov ngaatc wuov. Nor, deix naaiv meih japv faix nyei mbuo. Faix nyei mv deix mbuo. Faix nyei mv deix naaiv dongh muonc mv deix wuov. Hlo deix mv duqv ga'japv. Ga'hlen hlo naaic maaih youz mbuo ginv dongh hnangv naaiv nyungc naaiv wuov hieh. Nyungc naaiv japv nor deix naaiv. Ga'hlen ziangx lorqc mienh muoz-doic mangc gaax. Ga'hlen maaih biouv duqv i norm naaiv. Gaatv japv zuqc naaiv. Naaiv. Zuiz gau zuiz zuqc i norm oix biouv jienv naaiv. Gaeqv ga'benx nyanc benx hiuv. Mv haih siqv oc. Gaengh zuqc. Mienh muoz-doic nor kipv aqv. Buangh mbuo nzengc njiec naaiv oc. Buangh mbuo dinh nor kipv, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc bun mbuo mangc mienh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei maiv zeiz maiv naaic. Ndiangx jauv zuiz nzengc lorqc, ndiev maaih ziex diuh nyei mv baac naaiv buangv aqv. Dinh naaiv zuiz nzunc. Tei baengh orn nyei mienh muoz-doic buangh mbuo dinh nor kipv oc.